Tere hommikus kõik minu lõustraamatu sõbrad ja tuttavad. Tere hommikus tuli, vesi, taevas ja maa. Tere hommikus kosmos ja galaktika. Siin ilmasõdalase pooltund ja ma tervitan teid siit Vietnami päikese alt. Täna on mul huvitavad teemad. Teemad on sedavõrd laiahaardelised, et nendest võiks rääkida 3 päeva järgi mööda, aga ma proovin poole tunni siis kokkuvõtlikult selle kõik ära mahutada. Ja tegelikult ma täna tahan käsitleda sellist hästi suurt maailma pilti, võib-olla 2 põlvkonna jagu siis ette. Ehk siis minu põlvkond ja võib-olla veel 1 põlvkond tagasi poole seda aega ei näe, kui just keegi ei ole võtnud käsile siis kõik meie uued tehnoloogilised ja biotehnoloogilised ja tulevikus igasuguse kvanttehnoloogilised võimalused, põhimõtteliselt inimkonna teadus või kõrgeim teadus ütlebki seda, et inimese eluiga võib olla 140 aastat siis looja poolt ette antud, aga me ise hävitame ennast, nii et üritame vähemalt sinna poole jõuda, et me näeme kõike seda, mis praegust maailmas toimub, see on ju väga huvitav. Ma kohe hakkan nendest asjadest rääkima ja siis ma puudutan nagu eraldi mõningaid Eesti kanalisatsiooni pealkirju, mis ma eile täna olen lugenud ja teemad siis õpetajate streigi kuandis ka. See on hästi põnev see minu filosoofia või õigemini see ei ole filosoofia, see on see, mida siis minu meeskond on lahti harutanud ja seletust annud kõigele sellele, kes on täiesti sõltumatud Eestist. Kaasa arvatud AI abi oleme kasutanud ja lõpuks ma räägin siis sellest kõige loilemast asjast Ukraina teemast, mida ma ei taha absoluutselt puudutada, sest sellega on kõik selged, aga see on ka põnev mõnes mõttes nagu vähekese nagu teile selgitustööd anda, mis siis nagu toimub. Nii et enne kui ma asun selle suure filosoofilise teema juurde, ma tahan teile rääkida ühte seika oma nooruspõlvest, kui oli sovjeti aja lõpp. Ma ei mäleta, kui vana ma siis olin vist 28. Esimesed tuuled juba olid, et kõik see Gorbatšovi poliitika oli nagu võetud nii-öelda missiooniks. Ma ei mäleta, kuidas seda kutsuti täpselt, aga siis nagu esimese kapitalismi linnukesed hakkasid välja tulema süvakommunismis, kus siis kogu seda kremplit juhtisid need koerakäsitajad, kes koeri äsitasid inimestele kallal. No ma ei hakkasin nimesid nimetama, te teate ise kõike. No ja siis jõuline KGB struktuur, kes põhimõtteliselt siis sisuliselt aitas Eestit üle võtta ja viia kapitalismile, kuhu me täna oleme jõudnud. Et siis need struktuurid hakkasid juba leebemalt suhtuma kõikidesse kapitalistlikesse nähtudesse, kuigi vahepeal oli isegi sellised intsidente, et noh, süva kommunismusaeg enne Svliit ja ma absoluutselt ei kurda, aga ma räägin reaalsust, mis nagu oli. Siis kellele autod olid, esimesed autod võibolla kusagilt Ameerikast toodud, Ameerika igasugused Oldsmobiilid ja mis Eestis juba ringi vurasid, limusiinid olid esimesed malliautod, Soome ärimehed tahtsid nendega Eestis sõita, kes käisid siin businessid tegemas ja siis olid need Lada 0809-t. Need autod siis 08-t kutsuti litsikuutideks, et see oli huvitav aeg. Aga kusagilt siis tulid välja mingisugused sellised viiberantennid, sest autodes oli vaja muusikat kuulata ja raadiot kuulata, aga side oli seda võrd halb, et kui sa panid seal pika viiberantenni peale, see oli mingi 2-meetrine, 2,5-meetrine antenn, mis sul auto siis kapoti või katuse külge kinnitus ja lehvis seal üleval, siis see oli super kõva sõna, ütleme niimoodi, siis see mees ei olnud lihtne mees, kes selle autoga ringi sõitis ja
Ja siis olid esimesed telefonid ka, enne kännukaid olid sellised Soome telefonid olid toodud Eestisse, kast oli näpotsas, vänt oli vist küljas, kui ma ei eksa isegi. Ja mina siis sõitsin oma selle Oldsmobiiliga sinna Pika tänava Herilase pessa, kus see KGB Jumf elas seal terves kvartalis ja viibrantenn oli käes ja või viiberantenn oli auto peal ja siis see vändaga telefon oli taga istme peal kuidagi või taga akna peal oli pandud, no heputada oli vaja, mõned heputasid vilkuritega, siin olid mingisugused sellised Eesti poliitikud, kes tahtsid vilkuritega sõita kõvat venda mängida, no mängisid ka ja no niimoodi on see olnud nagu läbi aegade, aga mis siis juhtus oli see, et kui ma eksin oli see Pikal tänaval, siis Tallinnas vanalinnas sõidan siis sinna mingisuguse maja ette ja äkki tuleb mingi tont välja uksest, no näha kohe, et kuradi KGB morda ja selline, no puhas eestlane, aga lõust oli selline, et noh, täielikult nagu, neil olid omamoodi lõustad kõikidel ka ees ja ma tunnen autosse välja, panen kõmps auto kinni puldist, jääb mind vaatama, ma mõtlesin, et hakkab seda pulti vaatama, et millest ma auto kinni panen või niimoodi, noh, noor mees ja nii olen. Ja siis ta minu juurde võtab taskus selle pileti välja, ütleb nii, et mina olen polkovnik see ja see, et kuule, et mis asi sul siin autoküljes on, mis antenn see sul siin on, et kas sa oled mingi spioon või luuraja või mis iganes on. Minul peaaegu pis püksis juba, ei tea, mida teha, kokkutan seal, mökkutan, aga eks mul oli see väike sõjaväe, siis nii öelda väljaõppe koolitus kõik ja ega ma araks ei löönud. Ja selles mõttes siis nagu ma mõtlesin algul, et ta on venelane, aga ei, räägi puhtas eesti keeles. Ma siia maani ei tea, kes see mees oli. Ja siis ütleb, et aga mis sul siin tagaistmel veel on? Mis asi see on? Ja siis ma pidin talle seletama mingi 5 minutit või 10 minutit ja ta vaatab mulle niimoodi otsa ja siis võttis märkmiku taskust välja ja mingi pliiatsi ja siis ta kirjutas mulle autonumbri kõik üles ja ütles, et okei, okay, praegust võid minna. No võt, ja sellise hirmu all ma elasin siis lihtsalt sellepärast, et ma olin sammukese ees, mul oli telefon rahvusvaheliste kõnede jaoks, mul oli viiberantenn katuse peal ja mul ei meeldinud see asi mitte sugugi, kuigi üldse ma tundsin palju siit sellest ringkonnast ja võibolla isegi veel kedagi sealt, aga et need kutsikad nii ülbed olid ja sellised, noh, sõna otses mõttes, see oli süsteem niimoodi üles ehitatud ja ilmselt läks see läbi autonumbri, siis süsteemi läbi läks minu ankeeti kuhugile. Ja see oli selline üks näide tolleaegses sellisest sündmusest, et kui lollakas see olukord oli, aga tegelikult see ei olnud nüüd see põhijut, milleni ma tahtsin jõuda, et siis oli selline juhus, et ka minul on olnud eriala Venejal, mis puudutas siis sisedisaini, ruumi kujundust, mööblidisaini, kõiki seda, mis on seotud siis meie interjööriga. Ma olen selles suhtes diplomeeritud inimene olnud või olen siia maani, aga jah, ma ei ole praktiseerinud seda sisuliselt siis sellest ajast peale, kui ma Eestist lahkusin. Ja oli siis see sama aeg, umbes sama aeg, kui see viiberantenni lugu oli. Ja minu juurde pöördus üks kõva kommunist kohe seal ülevalt partei büroost. Jumal hoidku, kui see inimene praegus kuuleb seda minu juttu, ilmselt ta tunneb mind ära, aga ma räägin läbi lillede. Ja põhimõtteliselt ma olen juba nii vana, et ma võin sellest asju rääkida, avalikustada nii step by step, ega mitte kõike muidugi korraga, aga igal asjal on oma aeg. Et see oli väga huvitav periood ja ta pöördus minu poole siis oma selle murega, et neil on avamisel on üks selline VIP-klubi, kujutate ette, mis on mõeldud ainult välismaalaste jaoks. Ja oli vaja siis teha kõik see sisedisain kujundus mööbel sisse, aga Moskvast oli kätte antud siis käsk, et ilmselt mingi termin oli, noh, need läbirääkimised olid mitu päeva väga pikad ja
Ja ma juba tolle ajal oskasin nagu kaubelda või ma tolle ajal oskasin juba kuidagi pöörata kõik see nii-öelda enda kasuks. Ja põhimõtteliselt ma ütlesin, et ma teen selle ära kõik projekti juhtimine plus kõik sisustused ja värgid, särgid. Ja see jäi siis vahetult pärast seda autoinsidentsi selle KGB lasega seal pikal tänaval. Ja me leppisime siis kokku sellise diili. Noh, saate aru, sovjeti aeg oli, aga diil oli siis selline. Ja kuigi mina käisin juba kapitalismi rida ja mul oli juba oma kooperatiiv ja kõik see värk ja särk. Ja siis leppisime kokku sellise asja, et ta maksab mulle toppelt hinna vene rublades. Et kui standardkalkulatsioon oli seal summa x, et ta maksab mulle summa 2x. Nii, see oli nagu printsipiaalne põhiline kokkuleppe. Ja teine kokkuleppe oli siis see, et selle samas välismaalaste VIP-klubis jääb minule üks nurga koht personaalne, et üks kõik, kuna ma uksest sisse astun, mul on seal oma koht plus partnerile koht, ehk 2 kohta ja tasuta kokteil. Nii, sellele ta kirjutas ka alla. Ja kus juures ma etteruttavalt ütlen, et ega need kommunistid olid mõnes mõttes sõnapidajad tüübid. Ja kolmas tingimus oli siis see, et mul oli vaja, ma käisin juba siis, või tähendab, ma tahtsin käima hakata siis juba Helsingis, Georg Kotsa laev oli, ja mul oli vaja Soome siis seda, mitte diplomaatilis passi, aga see oli selline pool diplomaatiline passi, et ma võin edasi tagasi käia ja keegi mind ei puuduta, ükskõik kui palju. Ühesõnaga, see oli mingisugune, noh, ikkagi ta oli nagu diplomaatilise sisuga pass, inine pass, välis pass oli. Ja ma tahtsin seda passi endale saada ja 3 tingimust oli. Siis suur parteilane läks oma parteibüroosse, kujutage ette, ta võttis 2 või 3 päeva aega või isegi nädala aega. Ei, ta nii palju ei võtnud. Neil oli kiire selle asjaga. Ühesõnaga, mingil hetkel me saime uuesti kokku, siis ma ei mäleta, kuidas pidi või leppisime päeva kokku või. Ja ta tuli siis minu juurde, tal oli juba lepingud kõik ette kirjutatud. Ta ütles, et passi saad, nurga koha saad, teeme ära, sellepärast, et mul võetakse pea maha, kui ma seda ära ei tee. Noh, oli süsteem selline jälle, et kui ära ei tee, võetakse pea maha. Mitte nii nagu praegu Eesti Vabariigi ajal, et keeram, mis kakajuuni kokku tahad, sul mingi pead maha ei võeta. Et lõpmatuseni või keerata kokku seda. Ja siis oligi niimoodi, et ma ei mäleta, kas kuu või poolteist oli aega, ma võtsin selle projekti ette, ma tegin selle ära. Me avasime selle pidulikult. Sampused, joogid, kokteilid, kõik naised, värgid, särgid, välismaalased, nurgalaud, Soome pass taskus, elu oli ilus. Ja ma tegin seda kiuste prooviks, et lihtsalt võtta nende, kes ka midagi, mitte ainult, et nemad kiusavad mind kogu aeg. Või noh, põhimõtteliselt, et antku siis midagi vastu ka, kaup kauba vastu. Ja see mul õnnestus, aga sellega see asi ei lõppenud ja oli siis küsimus, et kuidas siis esimest korda Soome minna, sest mul oli NSV Liidu sõjaväe aegadest oli välismaale sõidukeel 25 aastat, kuna ma omasin siis NSV Liidu sõjaväe strateegilisi ja tehnilisi ja mis iganes saladusi, aga võtsin julguse kokku ja võtsin siis selle sama viiberanteeniga auto. Panin siis selle sama telefoni sinna taha ja et mängin siis kõvat ärimest, Soome ärimest. Noh, sisuliselt staatus juba oli selline, telefon oli selline ja antenn oli selline. Ja istusin siis autosse ja sõitsin siis läbi Lenska, läbi Viiburi, Soome piiri äärde. Oh, issand, mida ma seal nägin. Ma nägin lääne maailma ja kõike. Ja mul sõnaotses mõttes, ma läksin riski peale välja, et kas nad arreteerivad mind Vene poole peal ülemineku ajal. Või nad ei arreteeri, kuna mul oli välismaale mineku keeld. Ja see oli üks elu kõige ärevamaid hetki mul, sest kui ma nagu oleks seal niimoodi rajalt maha võetud, siis ilmselt mind oleks kuskil dispatti või vangi või Siberisse saadetud või niimoodi. Aga ma läksin, ma riskisin, kes see riskis ei ole šampust ja ma sain üle piiri, sest see sinine pass oli seda võrd tugev, mis nad mulle andsid.
ja ma sain vabasse maailma Helsingisse, sõitsin välja, sain Soome ja võtsin siis Soome metsa vahel selle nii-öelda kastikännuka välja vändaga, väntasin, sain Eestisse helistada, helistasin Jekaterinburgi, side toimus, ma olin ulme häppi, ma mõtlesin, ma olenki nüüd spioon, see on ots mõttes metsavahelt need viiberanteeniga ülekanned, aga parakus on reaalsus, selline asi juhtus, õigemini on toimunud minu elus ja ma jõudsin Helsingisse siis ja pärast tulin Georg Otsa laevaga tagasi Eestisse ja siis hakkas minu Sovjeti aja lõpu Soome periood. Aga miks ma selle loo teile rääksin? Ma tahtsin rääkida seda sellepärast, et misukese müüdamad nahad tegelikult kommunistid olid ja kuidas nendega oli võimalik siis ka omakasuks manipuleerida, kui neil nii-öelda sitventilaatoris oli. Ja mis selle loo moraal on? Selle loo moraal on see, et nii kaua kui ma Eestis veel elasin, nii kaua kui see värk seal töötas, ma ei mäleta, mis pärast seal sai, see ei muutunud enam huvitavaks. Ma kasutasin nädalas mõnikord korra või kaks seda nurga lauda. Ja kuidagi ette, mul oli kõik vaba. Ma läksin sisse, üks kõik, mis oli, inimesed kihutati sealt minema, nii-öelda tuleb keegi vippersoon, tehke vabaks, muidugi ma elistasin ette selle kõik tundajaga või niimoodi, kuna ma tassin minna. Ja see oli huvitav asi, see oli nagu täielikus kommunismis elamine, sest loomulikult nad tassid kõik mulle meeldida, mitte üks kokteili tehtud välja, vaid tehti kümneid kokteile välja. Ja see oli nagu kommunismis elu. Ja siit nüüd ma lähen siis tasapisi üle selle teema juurde, et miks praegust globaalne maailm, kogu see uue maailmakorra loomine ja see, mis meiega juhtub ja toimub, kõik see digitaliseerimine, miks see on sisuliselt täielikult kommunismi ehitamine, aga siis nende kõrgemal seisvate maailmavalitsjate kontrolli all. Ehk siis umbes nii, nagu too nurga laud oli mul seal, oli partei büroo kontrolli all, aga elu oli ilus, kõik oli vaba, mitte keegi, mitte kotin, te peedistad. Ja kujutage ette, mul oli kommunisti visiitkaart, oli põues. Vana kommunist ütles mulle niimoodi, et kui midagi on, helista või anna teada. No võt, aga selline oligi elu. Ja mis siis nüüd toimub? Ma olen seda kaks aastat rääkinud, et vana kõik lammutatakse. Teate kõik ilma oma tööst, teate kõik ilma absoluutselt, millest iganes. Kõik kinnisvarad lähevad uue staatuse alla, kõik pangalainud lähevad uue finantssüsteemi alla, ehk siis keskpankade digitaalse vääringu alla. Kõik vana majandus lammutatakse ära, inimeste utiliseerimine käib selle sõna, ma võtsin kasutusele siis, kui Mehiku õlleviirus algas. Nüüd te näete, kuidas utiliseeritakse inimesi. Te näete ka seda, kuidas see manipulatsioon käib, mida ma olen kogu aeg rääkinud, et õppige ridade vahelt lugema on, aga ei, mitte keegi ei õppi, mitte keegi ei taha lugeda. Vaatasin kahte pealkirja siin peakanalisatsioonis oli see, et kuskil Lvovi surnuaiad või siis need Ukraina surnuaiad täituvad kiiresti laipade ja lillekuhjade ja haudadega. No, mis te ise mõtlete? Kaks varianti on. Et kas siis läänemaailm, praegust Ameerika ühendriigid ja kõik lõpetasid Ukraina toetamise ära ja suruvad siis Ukrainat alla andma, siis need maad ära andma Venemaale ja mis iganes need poliitilised, strateegilised, sõjalis, geopoliitilised muutused tegema. Või siis teine variant, et nüüd valmistudakse ette siis Eesti meeskonda saatma siis Ukrainale appi sinna rindele, sest laipad ja hunnikud täituvad liiga kiiresti. No valige ise, kumb senaarium teile meeldib, aga üks nendest toimub. Ja mitte keegi ei hakka mitte mingi nalja pärast kirjutama sellist lolli artiklit, millel ei ole mitte mingisugust mõtet. Aga nagu ma olen öelnud, nagu ma eile rääkisin Planet Pulsari meediumis, et miks artiklid kõik nii on ja miks ma varasemalt olen rääkinud, et iga artikkel on seotud selle uue maailmakorra, uue selle süsteemi loomise ja antud siis poliitilise situatsiooni või majandusliku või siis globalistide süsteemi mingisuguseks eel selliseks inforuuporiks, mis siis homme, ülehomme või poole aasta pärast töötama hakkab. Ja see on kõik selleks, et teie ajupesu pesta, et teie seda ollust seal veidikese loputada igapäevaselt ja samas siis tulles selle õpetajate streiki juurde,
tulles õpetajate streigi juurde. No ei ole kõik need õpetajate streigid ja need sita traktorid, sita laotused, kõik seal Saksamaal ja kõik see ei ole nad kuskilt taevas kukkunud, et see sita traktori mees on nii tark, et hakkab streikima seal ja oma tarkust kuskil seda teist kolmatalt. Üldiselt need on traktoristid, nad ootavad kõik käsi pikas, et kuidas saaks seda põllu peale need eurotoetusi ja seda ja teist ja kolmatalt. Ja samamoodi see, et uurige analüüsige, kus see õpetajate streik hakkas ja miks see hakkas, aga ma räägin teile nüüd tegelikult austmaad, see ongi see, et vana põllumajandus tuleb kõik ära hävitada. See ongi see, et haridussüsteem õpetajad, te jääte kõik ilma tööta, te jääte kõik ilma palgata, mitte sellepärast, et teile halb elu tuleks või niimoodi, aga vana süsteem lõpetatakse ära ka hariduses, ka õpetajate selles. See on nagu nalja number, et te otsite 10 miljonit taga. 10 miljonit kulutab Eesti riik iga päev kokteilide autosse toomiseks ära, ehk siis piltlikult öeldes mingi süvariigi jüngritele palga maksmiseks, kes siis neid kokteili ja autosse toomisprojekte koostavad MAÖ kappidele, et see 10 miljonit, see on selline prügi raha, mida oleks nipsuga võtta, kui mina oleks peaminister näiteks. No. Et see ei ole mitte mingi raha, 10 miljonit tänapäeval leida õpetajatele, see on ainult üks nii-öelda selline soe puuks tagumikust. Aga nad ei taha seda, sellepärast käsk on antud lõpetada vana haridussüsteem ja teate mille pärast, sellepärast, et AI õppe tuleb kõik, absoluutselt kõik AI õppe tuleb koduõppe, kõik need, et miks seda ja teist ja kolmandat ei saa enam teha, raha ei ole, koolid suletakse, siis te lähetegi 15 minuti süsteemides elama, hakkategi elama koduõppes, kodusüsteemis, läbi interneti, läbi läbi digitaali, kõik. See kõik on selle jaoks tehtud, aga no, mida ma räägin, nii kui niide millekist aru ei saada, võitlete, karjute, röögite, kulutate oma närve ja lõppkokkuvõttes ei saavuta mitte midagi, sest teil ei ole võimalus muuta seda poliitikat, teil ei ole võimalus muuta valitsus, sest nagu ma varasemalt olen öelnud, kõik, kelle käes on E, see tähendab, et rahval on B, te ei saa valida, teil ei ole sõnaõigus, teil ei ole mitte midagi. Ja see tähendabki seda, et see masinavärk, need miljonid, mida kulutatakse siis ka, nagu ma eile ütlesin, solgikanalisatsioonide toetuseks iga aastalt valitsuse partei ja kõige poolt. See on nagu selline suletud ring, millele mitte mingiskust mõju ei ole. Te võite loopida sitta nii palju kui tahate, te võite käia seal raegu ja platsil koos nii palju kui tahate. Ja teine asja on veel see, et eestlasel ei ole seda võitlusvaimu nagu näiteks tšetšeenidel on või näiteks mingisugustel sellistel kuumaverelistel rahvustel. Ma pean sellist patriotismi või fanatismi või nagu moslemitel on filosoofia fanatism. Eestlastel ei ole. Eestlane on lihtne kartulikasvataja, põllumees, mis iganes, talumees. Talumehe mõistusega, talumehe nii-öelda mentaliteediga, orjamentaliteediga, mitte midagi juhtu. Ja leppige sellega ja miks ma seda räägin, et leppige sellega, sest kõik see viimased kolm aastat on näitanud, et see, et midagi muudaks siis nagu teistmoodi sellel teekonnal, mida globalistid teiega teevad, mitte kellegele ei paku see huvi, sellepärast Jumal hoidku, kui peab oma tagumikku liigutama, Jumal hoidku, kui peab kaasa rääkima, Jumal hoidku, kui peab jagama näiteks seda teavelt, näiteks seda sõnumit, mida ma räägin, et see on ju nii suur töö ja see on selline ohtlik asi ja mine tea, võibolla need kommunistid KGB-lased, need on veel, enamuses on kõik elus veel, et võibolla, noh, mis iganes on, võib juhtuda. Ja kunagi oli üks maru naljakas juhus veel, ma räägin vahe juhtumi, et minu kes küsiti, et kuna ma Eestisse tagasi tulen, see oli vist 90. lõpus või niimoodi. Ja ma siis ütlesin niimoodi, et ma tulen siis, kui ma loen siis Eesti peavolu kanalisatsioonist ametliku teadannet, et täna suri Eestis viimane teadaolev kommunist. Et noh, nali naljaks, ma ei soovi kellegile surma, aga mul on tunne, et enne mitte midagi juhtugi, kui see, kes võttis Eesti üle NSV liidult, selle klanni nii-öelda kombitsad hoovad haituvad meie maa munalt. Ja paraku sinna läheb veel vähekes aega, aga siit siis edasi, et mis siis nagu tegelikult toimub, tulebki siis see uus maailma kord,
tuleb see uus digitaalne kõik, see AI, kõik läheb AI peale. Ma ei jõua sellest enam rohkem rääkida, kes tahab, võtab omaks. Ja te kõik kaotate oma tööd, te kõik kaotate oma palgad, te näete, kuidas selle pandakse praegust nööri kaela, kuidas nõmatakse kokku. Ja mis nüüd tuli välja siis eilse tänase arutelu kestel, kui ma oma meeskonnaga neid maailma asju arutasin. Ja tuligi siis välja niimoodi, et nüüd see Ukraina teema on see ka, haetakse nüüd nii ummikusse. Ma ei tea, kui kaugele nad selle insidendi avavad või saadavad, aga seal on tundub veidike see kuitu piilu olevat. Ameerika enam pappi anna, kirjutasime täna ka ühe artikli või vähemalt võeti siis vaheaeg mõtlemisajaks, et kuidas siis edasi teha ja käituda, võibolla ootavad, kuni Putin tagasi valitakse presidendiks, võibolla ootavad midagi muud seal Ameerika poole pealt. Ja siis me jõudsime nagu sellisel suurel pildile ka, et aetakse kõik ummikusse, aetaksegi siis sõda ummikusse, aetakse ummikusse Vene NATO suhted nüüd. Putin tegi väga tugeva hoiatuse NATOle, ma ei tea, mida see tähendab, aga kirjutasime ka sellest Planet Pulsarist täna öösel. Ja mul on tunne, et kui NATO tahaks Ukrainat ja Ameerika tahaks Ukrainat tõsiselt aidata, siis ta suunaks kogu selle jõu mingil moel Ukraina kaitseks, mis praegus saadeti Baltikumi. Aga miks see jõud Baltikumis on, nagu ma varasemalt olen rääkinud, USA ei ole mitte üheski riigist absoluutselt ajaloo jooksul. See on de facto faktipõhine, ei ole välja läinud ilma sõjata, sõjaolukorra tekitamiseta. Ning miks nad räägivad kõik, et nüüd tuleb sõda NATO vahel, miks sakslased räägivad, hollandlased, NATO peakorteris, Brüsseli peakorteris, kõik NATO kõrgemad juhid, sest neil on senaarium ette kirjutatud. Nüüd on kaks varianti. Kujutage ette pihkvatagust maad kuni Eesti piirini. Kes on sealt sõitnud, kes on käinud, see on tüher maa ja see on kuskil, kas on 70 või 100 kilometrit või 60 kilometrit või midagi niimoodi on. Seal ei ole isegi ühtegi Vene sõjave osa, ma arvan, niimoodi. Ehk siis NATO on tulnud vastu Eesti piiri Võru metsade taha ja sealt edasi algab tüher maa. Et see võib olla päris hea selline pealetungi koht näiteks, kust siseneda siis Pihkvasse Leningradi oblastisse. Võibolla siis, ma ei tea, võibolla üle Peipsi ka kuidagi mingil moel või, et minu arust ei ole seal ühtegi rakettiga, mitte midagi ei ole seal, et põhimõtteliselt praegu see NATO sõjaväe kogunemine Eesti piirijäärde sinna või Vene piirijäärde Eestis kujutab piltlikult täpselt sama asja kui Venema viis väed kõik Ukraina piiri ümber. Ja mis juhtus? Juhtus see, et Venema tungis sisse siis Ukrainasse. Ja mul on väga selline kurikahtlus, et siin võib tekida mingisugune samasugune situatsioon, ma ei tea millepärast, võibolla siis ühel pool provokatsiooniga, teisel pool provokatsiooniga, aga mingi madin tuleb või siis on teine asja see, et teadlikult aetakse kogu NATO ja USA löögi jõud, kujutage nüüd seda kaarti ette, aetakse Eestisse, Balti riikidesse, Lätisse, Eestisse, kõik see kupatus, kõik mere peale ja siis Võru metsade taha ja kui iganes. Ja siis lõigatakse su valki koridor kuidagi ära. Mere pealt, õhust, maante pealt. Ja siis jäävadki need natukad kõik kotti Eestisse, kes hakkavad siis looma uue maailmakorrasel mingisugused asju. Või noh, nad ei saa välja. Või ühesõnaga, see aetakse kuhugile sinna maani, kus muutub kõik täielikult kontrollimatuks või kus istutakse lõpuks ümarlaua taha maha ja öeldakse, et kallid inimesed, meil ei ole mitte midagi muud teha, nüüd me peame niimoodi tegema teie kodurahu huvides, geopoliitika huvides ja selle huvides ja siis lasevad ameeriklased jalga, natukad lasevad kõik jalga ilmselt, sest elu igaveseks nad kindlasti kohe Balti riikidesse ja see on täielikult välistatud. Vihmavarjud saavad kõik auklikeks, Trump tuleb võibolla võimule. Ehk see suur pilt ja senaarium on risti vastu kõigele sellele, mida teile räägitakse, miks nad seal on ja mida nad teevad. Nii et inimesed olge valvsad, see kõik võib seal juhtuda. Nüüd siis näljahädast. Näljahädaga on täpselt sama moodi, et see tekitatakse järgult step by step, sest see tuleb. Meil oli ka need teemad arutusel ning
Ning see on jälle siis üks selline kindel meetod, et kuidas jõuda siis selle lõpliku kommunismini, et te saate oma riisipalukese täpselt nii palju kui teil keskpanga siis digitaalvääringu, ma nimetan seda nimelt vääringuks, sest see ei ole raha, vääringu seier näitab, et kas teil on, no kujutate ette, et sõidate oma BMW-ga seal ja seier on 220, rohkem ei näita, et kas see seier on siis 20 peal, 4 peal, 40 peal, 160 peal või 220 peal. Et vastavalt selle seieri näidule siis, kas ta on roheline, oranž, punane, mis iganes sinakatooni, saate oma riisipallukese kätte, sest näidjääda on, maailmas on kõige puudus, riisipuudus, selle teise kolmanda puudus. Muidugi, kui te ei tule Vietnami siia riisikasvatajaks ise, siis seda probleemi ei ole. Aga võib ka siin see probleem tekida, et sa pead riisi kõik ära andma millegi või kellegi hüvanguks. Nii et see siis kõik märgid näitavad, et see näljahäda tekitatakse ja see võidakse tekitada siis läbi elektrikatkestuse, ülemaailmse elektrikatkestuse. Ma täna tulen järjekordselt selle teema juurde tagasi, sest on tulnud mingisugused märgid, mingisugused kõmud, et see võib juhtuda. Kusjuures siis ülemaailmne elektrikatkestus, mis meetodil see juhtub, ma ei tea, kuidas seda tehakse, ma ka ei tea. Kõik siis arutasid, et et tekis nagu küsimus meil ringkonnas, et või ümarlauas siis minu meeskonna vahel, et mõni ütles, et aga jah, et need diisel- ja bensiinimootorid ja need kõik on ju olemas, et neid saab siis kasutada, kui see tuleb, aga siis AI tarkus ja keegi ütles veel, kes nagu paremini teravam pliiats on, et aga ei saa ju bensiini pumpata, bensiinijamad ei tööta, kui elektri ära katkeb, et te saate selle generaatori võibolla käima panna seal mingiks ajaks, aga kui tuleb pikem elektri katkestus, siis bensu ei saa, täpselt nagu hakkab pulkos oli orgaani. Peksis siis kõik segi selle, inimesed ei saanud autoga sõita kuhugile enam, sest bensiini enam ei saanud, paagid said ühel hetkel nagu tühjaks või olid juba tühjad, sellel kunagi kellegil nad täis olnud ja lihtsalt bensiini kätte ei saa lihtsalt nendes maalustest vaatides, pumbad ei tööta, elektrit ei ole ja ei saa ka neid generaatorid käima panna siis või siis saad käima panna mingiks, ma ei tea, mitmeks päevaks või mingiks ajaks. Aga no see ei ole lahendus ju, et see on ainult võibolla häda abinõu, et mingisugune ekstreemne operatsioon ära lõpetada kuskil haiglas opiosakonnas või kuskil, et töötaks mingi emo või et võtta siis inimesi vastu, kes selles katastroofis siis õnnetus sattuvad või mis iganes juhtub. Aga ka see siis kõige eelduste kohaselt võib tulla kaasa arvatud siis interneti maha võtmisega kõik, et maailma surutakse järgjärgult sinna poole teadlikult, kõikides nüanssides väga teadlikult ikka selle uue siis jätkusuutliku kliimamuutuste ja kõigi selle egiidial. Ja et lõpuks te jõuaksite siis või et me kõik jõuaksime siis 2030. aastaks sinna, kuhu me jõudma peame. Aga nüüd siis täna see põhiteema juurde, et millest ma rääkida tahtsin. räägin, aga nupukest pole veel vajutanud, et tuli punaseks läheks. Ühesõnaga, digitaal raha, keskpankade digitaal vääring. See on nüüd eelmäng täiesti raha ära katumisele maailmas. Ja see ongi nüüd see eelmäng, kus kõik saavad ideaalse idüllilise maailma, nii nagu teile kõike seda ette serveeritakse praegust, diplomaatilises keeles, ilusas keeles. See juhtub kusagil ühe põlvkonna vältel, võibolla kahe põlvkonna vältel. Ja see tähendabki seda uut digitaalset koonduslaagrit, negatiivsemas kuvandis orvelliku vaatenurgalt, siis konspiroloogilise vaatenurgalt, aga mis siis selles halba on? Ja nüüd ma jõuan tagasi selle juurde, et mis siis selles halba oli, kui ma istusin oma vippe paaris, oma nurga nii-öelda vippkohas ja mul olid kõik tasuta asjad. See oli kokkulepe. Ja maailm suundub nüüd sinnapoole, kus siis globalistid hakkavad tegema nüüd uut ühiskondliku kokkulepet ühes kui teises kui kolmandas kuvandis. Esimest ühiskondliku suur kokkulepet me näeme WHO siis selles
märtsi kokkutulekus, kus lepitakse vaktsineerimises kokku. Ja ehk siis uued meditsiini, need käitumis, riikide käitumisalustalad, mida nad peavad tegema teatud olukordas, kui nupukese peale vajutatakse, kuidas see kõik tööl hakkab. Keskpanga digitaalrahade kokkuleppe, neid praegust testitakse, sest ega nad ise ka veel nii targad ei ole, nad ei tea täpselt ka, kuidas see kõik tööl hakkab, aga see tuleb siis veidikese hiljem. Siis igasugused muud kokkulepped, sõjalised geopoliitilised kokkulepped, uued siis globaalsed tegijate vahel tulevad peale sõjalist konflikti Balti riikides. Ukrainaga on asi selge, seal tekib väga suur segadus, sest pool Ukrainat tahab sõda edasi, pidada pool ei taha. Läänemaailmal on juba kopp ees. Suur kokkuleppe võib-olla tuleb siis peale seda suur konflikti NATO vahel siis Venemaaga. No ma ei tea, kas seda eraldada, seda Balti riikide teemat või suurt NATO teemat, aga fakt on see, et konflikt tekitatakse, see tuleb üle elada. Ma ei nimeta seda sõjaks, ma nimetan konfliktiks. Siis kõik need internetikatkestused, elektrikatkestused, uus pandeemia kokkuleppe muide sõlmitakse ka seal siis WHO märtsi nõupidamistel või koosolekul. Nii et see kõik tuleb ja ma jõudsin läbi süva analüüsi ja kõikide nende suurte piltide nagu lahti arutamise taustal siis arusaamadele, et inimesed, teil ei ole absoluutselt mitte midagi teha, sest kõik parteipoliitiline süsteem, kõik need igasugused Eesti poliitilised parteid, need on kõik ilusti ära jagatud omavahel kemplema ja kõike siis nii-öelda vastasseisu tekitama nagu poliitikas peab olema, aga teenivad kõik ühte pupujumalat, ühte süsteemi, kogu seda rahasüsteemi, ämma öökappe ja kõik ehk siis globaliste. Vahet ei ole, kes sinna ministeeriumisse läheb, laua taha istub. Vahet ei ole, kes rahandusministeeriumis istub, kaitseministeeriumis istub. Kõik on ühe teenri orjad. Ja lõpplahendus ongi uus maailmakord, on uus finantssüsteem, vääringute süsteem. Kõigepealt kaob sularaha ära, lõpuks kaob üldse raha ära, jääb väärtuspõhine makseviis see süsteem. Ja siis oligi niimoodi, et meeskonnaga, AI-ga, kõigega arutasime neid teemasid päris piigiksal põhjalikult ja kõik ühehäälselt hääletasid seda, et tuleb rahavaba maailm meie lastele, lastelastele, võibolla aastaks 2050 ja niimoodi. Ja mina, nagu ma entusiast olen, nagu ma olen viiberantenne oma elus kasutanud ja igasuguseid vändaga telefoniga kaasas kantavaid ja samukas alati ees olnud, mina ütlesin kohe, et ma olen nõus sellega, et see on super, mulle meeldib see ja tõsiselt mulle meeldib see, sellepärast, et miks siis peaksid osad inimesed näljas olema, miks peavad osad õpetajad ilma palgat olema, rahat olema, kui saaks absoluutselt ilma rahat elada, miks nad peavad üldse palka saama, et kõigile anname võrdselt, maailmas on rikkusi niivõrd palju veel, maailma rikkused võib kõik ümber jagada, ka Siberi rikkused võime ümber jagada, piltlikult öeldes, kõik väärismetallides kuni plutooniumini välja, kellele siis tuumajaama, kellele mitte, aga siis kaoksid maailmas need probleemid ära, sest vaadake, kui paljud inimesed ja lapsed ja pered on praegu alatoitlusel ja kõik ja ma ei räägi ainult Eestist, ma räägin üle maailma, et see on päris suur probleem, aga otse loomulikult tuleb ka tööd hakata tegema, tuleb panustada sellele, tuleb uuesti põllumajandus asjakesi seal võibolla ühel või teisel mool arendama hakata, ma pean silmas siis neid putukate ja usside töötus siis võibolla põllumajandus nii öelda jutumärkides. Aga maailm läheb sinna poole ja teil ei ole mitte mingit šanssi võidelda selle masinamärgi vastu, mis panustab miljardeid selle uue maailma korra loomiseks. Kordan veel miljardeid ja see 10 miljonit leida õpetajate palgaks, see oleks nagu lumme lasta pika kaarega kollase värminguga limonaadi.
aga seda ei tehta sellepärast, et seda ei ole vaja teha, seda on vaja teha täpselt nii, nagu praegust tehakse, täpselt nii, nagu teile kõik seda ette serveeritakse, sellepärast, et kogu majandus, kogu tehnika, kogu kupatus läheb kõik AI peale üle ja siis kokkuvõttes ongi see, et kirjutasin siis täna uue visiooni maailma nägemusest otse loomulikult evolutsiooni kuvandis, harmoonia kuvandis, kõik, sest ma olen nende projektidega ju tegelenud päris pikalt juba ja kuna mul need vanad Telegram kanalid läksid kõik aia taha, nad küll töötavad, aga ma ei saa neid kasutada, sest mul häkiti kogu riistvara operatsioonisüsteemid ära, et nüüd on siis mul tehtud väike selline presentatsioon sellest uuest maailmakorrast, uuest nägemusest. Lugege ise välja, mida te tahate sealt, mõelge minust, mida te tahate seal. Mina toetan kahe käega raha täielikku ära kadumist, võrdset kohtlemist kõigi maailma rikkust üle siis kogu inimkonna vahel. Ja mind huvitav, või täna leidsin ennast sellise huvitava mõtte pealt, et huvitav, kui madal peab olema see talupoja mentaliteet, et ma saan aru, et hoiame rahvusriigi ja kõik hoiame kõik seda ja teist ja kolmandat keelt ja kultuuri, aga miks me oleme nagu nii ise kesksed, et miks me ei mõtle nagu planeedi maa tuleviku üle nagu globaalselt terve inimkonna üle, sest ma saan aru, et me oleme kõige paremad, me oleme kõige uhkemad, me oleme kõige väärtuslikumad inimesed, aga uskuge, mina oma elujooksul ringi rännates maailmas elades siin seal nüüd vietamis, ma olen näinud väga palju häid inimeste omadusi, mis ületavad kümneid kordi eestlaste omaduste vääringu. Ja sellepärast ma nagu imestan, et kui väiklane võib olla see nii öelda eestlase maailma vaade, kes näeb ainult oma nina ette, kes näeb ainult seda, mida ameeriklased tahavad teha seal Võruma metsades, on nõus oma esisade maa maha müüma, oma kõige selle teise kolmanda mingisuguse sandi kopika eest. Ma veel kord toonitan 10 miljonit, isegi mingid 100 000, mis teile antakse, see on globalistide rahamasina kõrval ainult tolmu kübeke. Ja see on nii hale pilt, et mitte ühelki nagu mõistus ja aju ei suuda nagu suur pilti kokku panna ja võtta siis käsile mingi suurem missioon terve inimkonna pääsmiseks, planeedi maa pääsmiseks, sest need satanisid hävitavad praegu inimkonna totaalselt kõikide sõdadega, kõikide pommitamiste, kõikidega ja ärge tulge mulle üldse rääkima siin mingisest rohepöördest või sellest või teisest või kolmandast, kui meil isegi lastakse siin tonnide viisi iga õhtu ilutulestiku taevasse, kui tonnide viisi pommitatakse Iisraelis kaasa lapsi surnuks, kui tonnide viisi lastakse raketti Ukraina peale. Noh, millest me räägime? Ja mitte keegi ei suuda seda läbi ammustada, mitte keegi taha sellele kätte ette panna. Ma räägin siis valitsuse tasemel, poliitilisel tasemel, mis iganes rahva tasemel. Kõik istuvad oma sooja kohakese peal ja ma aitan teid kõiki seda selles kaasa mõelda. Ma tegin teile kõikidele nüüd tee ja ukse lahti, et te saaksite ilusti sossutada ja kunagi ilusat tulevikku näha, kus teile tuuaksegi kõik läbi ämma öökappi laua peale, riisipalukesed, kõik digitaal raha, süstid on laua peal, süstlad on laua peal, tilgutid rippuvad kuskil seinaküljes, nii et te saate endale tilgutada näiteks tarakanide pissut veidikese on ju või siis usikeste mingisugust smuutid teha, et see on ju kõik tulevik, kes on hea. Ning kes tahab sellest kaasa rääkida, kes tahab vaadata, mis sellest saama hakkab, tulge siis minu sellesse uude Telegram kanalisse, verivärskesse, mis ma avasin ja seal hakkab see kõik olema, see on muidugi ingliskeeles, kes tahab rääkida kui ingliskeeles kaasa, solkida ei tohi, blokid lähevad peale, kes tahab, võib ka võibolla ise eesti keeles kaasa rääkida, vahet ei ole, ma keele piiran, kui teeb mane, võib vene keeles rääkida või hiina keeles isegi, aga nüüd on siis jah selline koht olemas, uue maailma loomine, siis minu pilgu läbi, seal on, ütleme niimoodi, et 9% on kõik head, 10% toetub uue maailmakorra siis nendele masoonidele, komitee 300 taavose liikmetele,
Rothschildidele ja Bilderbergidele, aga nagu ma ütlesin, teil ei ole mitte mingisugust võimalust oma mentaliteediga, oma laiskusega, oma kartusega, oma nii-öelda pealiivalla peitmisega seda maailma muuta. Seega teil on kõik antud kandiku peal kätte ja see oli täna minu sõnum. Periood kommunaare. Ja kuidas vanasti öeldi, et Euroopa pooleks ja pool osa mulle. Nii et elame edasi, elu on huvitav, maailm on põnev ning nüüd on aeg siis edasi tegeleda oma toimingutega ja me kuuleme jälle, kui õige aeg on. Aitäh teile kõikidele!